Nyob zoo rau hnub tshiab rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus thiab. Hnub no ces kuv nej mas nyob zoo tab sis kuv nyob tsis zoo no hais no. Kuv tus hluas nkauj yuav txiv lawm tso kuv pov tseg mas kuv mas nyob tsis zoo los. Nyob zoo kawg yom, tsuas kaj siab xwb. Ua hav thiab, nws tsuas hais no. Tag nrho li. Ob hnub no twb rau ua hav kawg nkaus na. Twb tsis nco qab noj mov li os. Tau tsis khoom los tso mov vim peb saib li na. Yog los, yog los. Ua hav ntau ntshe yuav noj tsau ntag. So kom siab zoo zog rov qab los ua. Tub Roos xa xa Tub Roos lub tsheb qe neeg tsis qe neeg lub av npaum no los hluas nkauj tseem yuav mus yuav Suav thiab. Tub Roos ua hav kawg nkaus na. Noj tsis qab pw tsis tsaug li na. Kom 2 moos, 1 moos tau tsaug zog, tag kis 4 moos kuj sawv no, tau pw li na. Qhov ko yog nco hluas nkauj dhau pw tsis tsaug zog. Npaj peb pais tom teb thiaj li kaj siab na. Peb saib Tub Roos thaj teb fab cas muaj sij hawm ua hav tshaj plaws li. Fab li cas yom, peb muaj sij hawm ua hav, muaj sij hawm ua teb ne. Ob hnub peb hnub no, ob peb hnub no, npaj pais kiag. Hnub no ces lam pais zoo zog ne, lam pais kiag ces zoo zog mas pais. Hnub no tsis tshua, thawj thawj hnub los yog tias thawj thawj hnub tsis muaj lawv ces saib nws mob cas yom. Kuv twb tias kom wb mus ob hnub ib kuv thiaj tsis paub. Txom nyem yus tham tham hluas nkauj, hluas nkauj khiav mus yuav Suav ces yus ua hav ntag. Qhov tuaj txog thaj chaw no dua ib zaug, ob hnub no yam huab kho siab thiab, tsis muaj lawv thiab mas kho siab tshaj thiab. Kho siab dua ob hnub ib yuav thaum tsis tau paub lawv thiab. Hnub ib mas tseem hais tias kho siab thiab no los tseem tham ma das ne. Nyob zoo tim no, tim cov huab ntau tim pham qhov no ne, lub pob tsuas siab tshaj plaws. Yog kaim niaj hnub niaj hmo nuav yaj, ntshe lawv lub zos tid ntshe tsis xav pais li lauj. Pais thaum twg ces pheej nco nco lawm na. Yam tsa dag xav nco thiab tab sis tsis mus cas. Hnub no ces tuaj pais tom teb ne, tab tom tuaj txog ntawm ntug zos no, tuaj txog ntawm thaj chaw uas ib txwm kho kho siab ntawm no, tuaj txog mas yam huab kho siab yam li qhov uas tab tom hais ntawd thiab. Sawv kiag ntawm no ntsia tej roob hav ntsuab xiab, kab noog quaj zom zaws, yam ua npog ua khub, quaj nroo nrooj puag tim tej kaum dej kaum hav tuaj yom. Zoo nkauj kawg nkaus. Hnub no ces pos huab ntsia tsis pom lub pob tsuas phav xab neeb tim no yom. Poj daub mas quaj tib tau lauj tib tau lauj tej xwb. Tab tom nqis qhov no tuaj nrad ne yom. Mus saib toj teb cov pob kws hnub ib tsis txhawv seb ob hnub no zoo cas lawm, seb puas yuav txhawv thiab. Xoo tshaj plaws mus de tau ntoo coj tuav qaub noj thiab yom. No ces nqhis qaub kawg nkaus li. Xav tias caij tsheb mus pom tim tiag tab sis tsam ib chim muaj nplua thiab ces laj laj thawb ces mam nyaj ko taw pais thiab yom. Nyaj wb pais ib nyuag pliag kuj los thiab, tsheb nws nyob nws pem no. Yog hnub no yog lawv kuj cab lawv cov nyuj tuaj tso rau ces nyuj kuj tuaj txoj kev no, txoj kev no kuj nkos tham ma das thiab. Twb tsis nkos heev tab sis nkos tham ma das tab sis kuj tsam chim nplua thiab ces tso nws pem. Wb tab tom tuaj mus puag tom teb na, nyaj ko taw pais xwb. Tej no ces yog caij tsheb tuaj ces yeej tuaj tau kawg. Tej yog tiaj tiaj no tab sis yog nce toj ces nplua. Yam li tej qhov no na, yam nyuj li kawg nkaus li. Tos hnub tos muab kaum tawm hnub ib tog nyuam hli no ces lub nag yuav lub ntuj ntxoov kawg nkaus tshav tsis tau ib hnub li na. Ces pom huab ces pom nti xwb. Tau hnub no tsis tuaj ces cov kav ntoo no mas los tag kev ntau tiag tiag li. No nrad. Qab tiag tiag. Hav hiab nplua kawg nkaus li thiab. Nrad na. Twb yuav txog tej, tej nyob ntawm hav ntawd. Tes tais ua ke. Tuaj txog ntua tub rooj thaj teb mas fab tiag tiag li. Txog ntua ntawm luag teb, npaj siab peb mus saib tub rooj thaj teb seb ob hnub no ciaj hav paj dawb los ciaj hav paj dag los ciaj hav nrhab koob los hav nroj rog ne. Txawm ciaj li cas los peb lam saib xwb, txhob xav li cas thiab. Hais tias tej pob kws no los tsis zoo li thiab, ces thiaj tsis tuaj luaj thiab tsis tuaj nthuav li thiab. Peb yog teb nyom ntau dhau lub sij hawm peb mus teb nyom ntawd ces cov pob kws no nws ho tab tom zoo zoo nthuav ntawd ces los nthuav tsis yeej li yom. Tshaj plaws li los loj tiag tiag, txij nkaus cov nroj no tiag. Tsis muaj pob kws, tsis muaj pob kws li as. Tshuav ob lub taub ntoo nrad ua tshuaj tau saib ha. Coj peb saib cov hnub ib ntawd. Ob hnub no twb qhuav tas, tag nrus xwb. Ces de tau ob lub taub ntoo tuam qab noj xwb. Fab kawg li ob hnub no. Cov pob kws no me aiv tiag tiag li. Tsis muaj ib hom nas tuaj noj pob kws kiag los. Twb cuab nas. Twb tsis muaj pob kws li as cov phooj ywg. Sim saib mas, muaj ob peb lub phem phem li no xwb. Tas li no xwb. Cov pob kws loj lub noob qes tiag tiag. Twb tsis loj lub qe. Nrhiav nrhiav tsis tau lub pob kws ua tshuaj li kab. Muaj ob peb lub no na noj ha. Cov no cov ob hnub ib tuaj ua cov nyuam liab me me aiv ib yam. Muaj cov yog plaub hau me aiv ntawd. Muaj ob peb lub nyob no nkaus ha, sab tod twb tsis pom li. Los nas tseem ua noj tas thiab. De tsob sab tod. Ces nws tab tom los de taub ntoo. Xyov de tsob sab tod, de lub koj ntxiv kiag. Txiv tab tom pem de tau noog. Pem de tsob, siab siab sab tod. De, ib laj tuaj de, los los nag laj laj tuaj tom no de. Twb tsis muaj dab tsi tuaj, tuaj de tau noog. Cia de, de ob lub thiab xoo pais. De ib lub los ob lub kiag. De coj mus txog ces coj mus tuav noj txoj mov thiab coj mus tuav rau yawg peb noj ces tas. Saib neb kwv tab tom laus. Zoo, txiv tau ntoo tso tes poob tsoo taub hau lawm. Tsuag tsuag yuav ntoj thiab. Xaiv de ob lub loj zog. Cuam kiag a. Ua koj. Peb lub nkaus. Khaws lub poob sab nrad los hab. Hab tshab plaws, sab kho los. Kho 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 nrad hauv paus tau ntoo sab kho. Sab kho sab muab rau mus tim teb piam. Khau twb yuav tsis tau rau yom. Poob yaj koj. Los puag tom no, los nrhiav tom no. Poob koj, poob kiag koj. Ib lub poob koj, ib lub poob tom no, tom txoj kev no. Poob koj. Txiv tau ntoo los yog peb hu txiv maum kuab yom. Ces wb tuaj xyuas teb thiab tuaj xyuas cov pob kws thiab. Pob kws loj no, me tsis me aiv li os. Thaum tev kiag los txog lub pob kws ces zoo no. Muaj kiag ib lub ntsia pob kws rau nkaus. De tau txiv tau ntoo ces tej zaum wb yuav rov qab xwb yom, tsis muaj dab tsi li ne. Cov pob kws no los tsis muaj pob kws thiab, tseem muaj lub puav me me los nas tseem muab noj tas thiab. Wb ces xaus no xwb. Lub ncaj qha nram teb, ces tuaj yuav txog teb. Cov huab cua nyob tom teb no mas laj siab tshaj. Peb pais ua ke nram teb na, saib seb puas muaj txiv tau ntoo thiab puas muaj pob kws, pob kws hnub ib wb saib saib ntawd zoo li cas yom. Saib puas muaj ib nyuag na yom. Hais li hnub ib wb saib ntawd ces tib co xev xev xij os, tsis muaj ib plab, tsis muaj ib tug, muaj ib tug me nyuam li yom, tsis muaj me nyuam ev li no. Ces peb pais ua ke, xu no yog xu thib ob, li no tsis muaj thiab ces tej zaum tiav no. Ok, saib no ces tuaj los txog ntua rau pem no thiab. Sab thiab. Zov tiag tiag thiab. Kev tsis fab thiab yom. Thiab no ces wb tab tom los txog pem no yom. Nce nrad los txog no sab kawg thiab. Wb los pem tsev. Taug kev qhov no puag pem tsev pem mam li mus caij tsheb puag pem pais tsev. Los nag thiab. Ntuj no cas los nag tshaj li thiab. Los nag tiag tiag thiab. Los nag ua no ces tsis pom qab ua tsi li. Los nag os, nce nrad los txog no sab kawg nkaus li. Los nag koj saib, nag dawb paug. Thiab koj es. Kuv yeej sab sab txaus. Tsis laj. Nqis kiag ces thawb ces nws pais. Wb kuj yog los txog ntawm tsheb cav lawm ne cov phooj ywg sawv daws. Lub tsheb cav nyob ntawm no, wb tso kiag ntawm no. Los txog ntawm tsheb cav no ces yuav los thauj tsheb pais tsev xwb yom. Cov xwb. Txij no ces kuj yog wb los txog ntua tsev thiab yom phooj ywg sawv daws. Es coj peb los sib ntsib thiab peb los saib li no yom. Los nag thiab tsis pom qab ua tsi li. Txog no ces nag poob tub tauj tub tauj xwb. Peb los sib ntsib no ne, mus dab tsi los muab yees yees rau peb tau saib dua thiab. Nej ho cov kuv tub roos peb pais ua ke dua thiab yom. No tod ces rov qab los tso neeg tid tid rau peb tau saib dua ne.